Ma Buraz, išao sam kupovat sladoled i curica jebena od ono, ne znam koliko godina, kak da izađem iz ove, aha. Došao Buraz, curica mrtva, ono, ima 14-15 godina, bahata jebote, ja ono, idem kupit sladoled si, kao ono, sladoled bio, ne znam, 2,5-3 eura, ja ostavio 5 eura, rekao su eura, od ova jedna mi se zahvaljuje, Buraz, ko da si mi dao milione, ono, ja rekao, dobro, ajde, chill, ono. Ja, moj bratić nije zatvorio škrinju buraz, jer je on isto uzimao sladoled. Ovoga, i, tipa, frajer uzme sladoled i ne zatvori škrinju. Aj može Leda Clips, ajmo igrat. Matchmaking. Ovoga, frajer ne zatvori škrinju, ja reko dobro kao ono, sve pet nije zatvorio škrinju i ona meni kaže kao ono meni, zato što zna ko sam ja. Kaže ona meni kao, ti si ovu škrinju našao otvorenu? Ja reko, prosti kao nisam namjerno ovoga i da sam je otvorio, čekaj minuta, 7 sekunda ispričam do kraja. I da sam našao otvorenom, zatvorio bi ono, prosti jebi ga ono, izvini ono. I ona meni i bolje ti je pička ti materina buraza, ja sam ono bio na drndan, ko majmun sam bio na drndan, drkan sam bio buraz, ubio bi Boga u njoj najrađe, ali ne mogu jer je žensko. I uglavnom, šta je onda bilo? Ja njoj kažem kao daj nemoj biti bahata, koja ti pička materina, mala jesi retardirana, ono jeboti pas mater malu debilnu. I ona meni kao, ko si ti da meni kažeš kao da ja ne budem bahata? Ja rekao, ja sam ti Bog otac, mamu ti jebem, zakopat ću te tu, odvest ću te tati na preodgoj. Ja rekao, povučite za kosu, odvest ću te tati na preodgoj. I onda ona kao krenula, kao ne, kao ti nisi normalan, kao naš. I onda su se ljudi umješali sa strane jer su vidjeli da ja nisam normalan, da bum ja fakat nju buraz, ono, odveo tati jebeno doslovno, jer ja sam u stanju to napraviti bez problema, ono, i sad na sudu isto ću reći tati da je mala krava neodgojena i da je nenormalna, znači ne mreš čovjeku koji ima 20 godina, ono, koji je stariji, boras iz čistog mira mu kažeš i bolje ti je pička ti materina, ono, jeben ti materu, malu, retardiranu, bezobraznu, ja se tebi još ispričavam, pizda ti materna, ono, znači doslovno trebao sam i sve te jebene sladolede da vam pobacati škrinje, jebo ti pas materne odgojenu. Mene to ubije, stari, mene to iznervira, znači ja ne na sebi doću, onda sat vremena sigurno, zato što se ja iznerviram, ono, baš me to, ono, ubije me to jebote.